Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Aap. Aallakaatitsinerput maanna nangeqqissaarput. Sila alianaalleruttortoq maanna pissangatigineqartut unammisussanngorput. Tassa unammisussat tassaapput G-44 Qeqertarsuaq, kiisalu Nagdlunguaq, Ilulissaninngaanneersoq. Taakkua tassa B-67 naapikkusunngikkunikku ilungersortariaqarput, kisiannili målit eqqarsaatigissagaanni Nagdlunguup isertitaa amerlaneroqqimmata Nagdlunguup uaffigiorti tassa naligiinnarneq naammagisinnaavaa. G-44-li ajugaasariaqarpoq puljemi ajugaaniassaguni. Nuannerunartorujussuuvoq. Pissanganarlunilu ungasinngitsunnguakkut rødt kortit tigoriarutsigit nalunaarutigissuagut. Ullaap tungaa sila nillasussinnarluni maanna kissattukasinngorpoq. Aamma inuppassuit maanga takkussuupput, tupinnanngilaq unammisussat pissanganeqimmata. Suu. Tassa G-44-mi aallarteqqaassapput Knud Brandt, målmandi, Lars Peter Broberg, Nukannguaq Zeeb, Inooraq Svendsen, una suli aalajangeqannginnami nummer 6 imaluunniit nummer 14 talerpiata tungaani. Illit ilisarisinnaassuat? Aa, suu, ilisarisinnaavakka, tamaasa takusinnaavakka aamma. Kinaana? Jan Lyberthiuvoq talerpiata tungaaniittoq. Aap, Jan Lyberth. Taavalu Aputsiaq Hansen, John Louis Broberg, Kunuuteeraq Isaksen. Talerpiata tungaani Pavan Steve Broberg. Taavalu Mølgaard, Palle Mølgaard, Mads Andersen, kiisalu Saakkorat Zeeb. Zeeb. Nagdlunguami aallarteqqaassapput Gabriel Petersen, Aqqaluuti Pedersen, Peter Rosbach, Karl Lund Mathiussen, Minik Svendsen, Bruno Sandgren, Lars Erik Reimer, Aputsiaq Gabrielsen, Nick Reimer, Peter Leibach, kiisalu Makkors Jensen. Tassa unammisut pissanganarluinnarput, tamarmik ajugaarusussuseqartuupput ukua klubbit. Tassa Karl Lund Mathiussenip arsaq ingerlappaa qummut qutsiakkut. Makkors Jensen tuneriaraluarpaa. Palle Mølgaard kingumut Mads Andersenimut. Talerpiata tungaani Jan Lyberthimut. Steve Brobergimut. Qeqqata tungaanut Kunuuteeraq Isaksenimut. Kunuuteeqqap kingumut anføreriminnut Nukannguaq Zeebimut. Nukannguup John Louis Brobergimut. John Louis Broberg siumut Maasiaq Arpattoq umeriaraluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni Aqqaluuti Pedersenip siulliuffigigaa massakkut Nick Reimerip marluliaqatinik tuneriaraluarpaa kisiannili G-44-mi arsaarneqarlutik. Lars Peter Broberg siumut Mads Andersenimut uterteqqillugu siumut Steve Brobergimut. Mads Andersen illuatungaanut Saakkumut. Arsaq siulliunnerani Minik Svendsenip niaqummillatsiaraa Aputsiaq Gabrielsenimut. Aputsiaq Gabrielsenip siumut Minik Svendsenimut, Minik Svendsen siumut iluatsaa. Massakkut John Louis tunniussaa Kunuuteeraq Paaviamut, massakkut John Louis, massakkut piareersarsivoq, tassalu massakkut G-44 unammineq minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut Qeqertarsuarmiut ataaseraarlutik siuarput isertitsisoralugu John Louis Broberg 1-0 G-44-mut. Tassa ajugaanissaq pisariaqartippaat Qeqertarsuarmiut unalu isertitsineq eqqissiallaatigisimassuaat, tassami puljeminni etsinngussagunik pisariaqartippaat ajugaanissartik, illuatungaani Nagdlunguup naligiinnarnissaq pisariaqartikkaa. Pissanganarpoq unammineq taamannak saassussiumatuujuginnaagami ukua klubbit marluk qanoq periarfissanik atorluaatigisinnaaneri. Maannakkut Nagdlunguarmiut G-44-mianni isikkaat. Ilumut nunatsissapput. Minik Svendsen piareersarpoq. Talerpiata tungaatigut. Bruno Sandgren tuneriarneqartoq G-44-miunik siulliuffigineqarpoq. Aammalu akersuutingaatsiarnerup kingorna G-44 indkastertussanngorpoq. Sukkasuumik. Pavia Mølgaard iluatsissanerlugu naamik. Kingorna Brobergip avammut, Steve Brobergimut. Stevep talerpiata tungaanut Jan Lyberth arpattoq massakkut kingumut Steve Brobergimut tunniuteqqillugu ilummut. Paviamut. Maasiaaq naamik iluatsinngilaat. Bruno Sandgrenip siulliuffigaluaraa G-44-miut tigoqqippaat. Indkast. Nunatsissanngorput G-44. Eqqissivillutik. Aputsiaq Hansen. Naamik. Nallunnguarmiut siulliuffigigaat. Maannakkut Nallunnguaq Markus Jensen ingerlatsivoq. Ilimi kisimiipput. Aputsiarlu. Tunumut Bruno Sandgren. Minik Svendsen. Karl Lund Mathiussenimut. Peter Rosbachimut. Peter Rosbach saamiata tungaatigut ingerlakkaa Markus Jensenimut. Peter Rosbachimut uterteqqillugu. Målmandimut Gabriel Petersenimut. Gabriel Petersenip Peterimut uterteqqillugu. Aqqaluuti Pedersenimut. Markus Jensenimut. Tunumut målmandiminnut. Gabriel Petersenimut. Gabriel Petersen, Karl Lund Mathiussen, Bruno Sandgren. Bruno Sandgren siumut qiniallalaariarluni Karl Lund Mathiussenimut uterteqqillugu. Tassa arsamik aalleqattaangaatsiarnissaq pisariaqarpoq. Ukua illersuillaqqillutillu holdit tamarmik saassussillaqqittuugamik. Massakkut Markus Jensen arsaq ingerlappaa. Minik Svendsen. Markus Jensenip talerpiata tungaatigut. Tassa frisparkertussanngorput Kunuuteeraq Isaksenip. Aqisiniartoq Markus Jensen. Naallertooramiuk. Aamma taanna sioqqullugu qanoq iliortarnissaq pisariaqartarami. Ukua arsallaqqikkamik holdit marluk. Pissanganartupiloorunnaarsuupput. Markus Jensen qeqqanooraa. Iluatsinneqanngitsoq G-44 talerpiata tungaatigut. Ilimmut nalitsissallutik taakku piareersarput. Qularnanngitsumik midtbane una. Aju, midtbanemi iluatsitsinerup arsarneq tigoriaannaavaat. Naligiittaqigamik pissanganartupilorujussuupput. John Løve Broberg talerpiata tungaatigut massakkut saassussiartorpoq, kisimiilluni oqeqalugunani SAK-kut. Suli ingerlappaa. Ilummuka naamik. Iluatsinnagu. Periarfissarujussuarmik pissarsigalluinnaqqissaaq G-44 massakkut Minik Svendsenip siulliuffigereeraa Peter Leibartimut. Peter Leibart qeqqanut Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimerip marluliaqatini arpatasseriaraluarpaa iluatsinngitsumilli massakkut G-44. Saamiata tungaatigut SAK-korat. SAK saamiata tungaatigut ingerlaarsaarput kingumut. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqat Maasiaqqamut, Mads Andersenimut, qeqqanut Pavia Mølgaardimut, avammut, tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu. Indkast, Nagdlunguamut. Karl Lund Mathiussen ilummut. Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiaq kingumut Peter Rosbach. Peter Rosbachip Aqqaluuti Pedersen Jensenimut. Siumut tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Aamma siulliuffigalluinnarneqarpoq. Taakku feltip eqqaalaannguani arsaq pagganneqarpoq. Kisiannili siumut piigaa. G-44-miut siumut tunniussaat. Nagdlunguarmiut tiguaat. Nick Reimer. Naamik. Tunniuteriaraluaraa Peter Leibartimut iluatsinngikkaat massakkut. G-44 ilumut nalitsissalluni piareerpoq. Jan Lyberth kingumut. Lars Peter Brobergimut. Lars Peter Broberg tunniunnerliorpaa. Bruno Sandgren. Aputsiaq Gabrielsen. Aamma tassa Aputsiaq ingerlatsiniartoq. Naallerneqarpoq. Tassa Aputsiaq mianersoqqussummik tunineqarpoq soorunami. Unammineq aatsaat aallartimmat tamakku pisariaqanngillat. Kisianni sakkortuumik ukua unammissapput naatsorsuutigisinnaavarput taamatut. Ilumut. Aamma aalajangiisunngorsinnaagami tamakkua mianersoqqussutit. Massakkut Makkors Jensen aqitsissalluni piareersarpoq. Tassa isiginnaartut amerliartuinnavipput, isiginnaartut amerlapput massakkut. Aamma sila atoruminaqigami. Qeqqanuunga. Målmandip siulliuffigalugu tillukkaa. Aamma. G-44. Maannakkut diagonalimik taasartagaanni. Arsaaffiup illuatungaani nuusseriasaarnermik saassussipput. Saakkupput naamik tunisaqanngivilluni aamma isimmikkaluarpaa målmandia tuniinnarlugu N-48. Massakkut Nagdlunguarmiut målmandiata Karl Lund Mathiussenimut, Bruno Sandgren, Peter Rosbach. Lars-Erik Reimerimut, Peterimut utertitaa, målmandiminnut, Gabriel Petersenimut, Karl Lund Mathiussen. Tassa utaqqisinnaassuseqarput ukua holdit marluk malunnartumik. Ila aatsaat aallartipput. Aatsaat aallartipput, minutsit qulaaluat ingerlareerput. Minutsit marluunngitsulluunniit G-44 isertitsinerup kingorna aamma eqqissiallaatigerpasikkamiuk. Kisianni malunnarpoq una aallartinnerani måleraluartoq G-44, kisianni Nagdlunguup sorluuna midtbane imannak arsaq uteqattaartillugu ingerlattaqattaaraa eqqissivillutik. Suu. Sukua holdit imminnut ilisarisimaqigami aamma unammisartutoqaami ukiuni kingullerni sakkortuumik. Nukannguaq, Nukannguup avammut, aamma Steve Brobergimut, Steve naamik, tunniussineq immaqa pitsaavallaanngitsoq, tupinnanngitsumik Nagdlunguarmiut massakkut anføreriata tiguaa. Kisianni taanna sioqqullugu Nick Reimerip Steve Broberg frisparkiliorfigaa tassa. Frispark. G-44-mut. Lars Peter Broberg. Feltip iluaniippoq massakkut Saakkuup niaqormillugulu. Iluatsinnagu. Målspark Nagdlunguamut. Pingaarpoq aallartinnerup aamma unamminerup ingerlanerani qulaatigut arsarneq ajugaaffigisarnissaa. Taannalu Qeqertarsuarmiut G-44 siulliuffigisajorpaat arsarnerup aallartinnerani, taamaalilluni immaqa aamma isertitsinermut taanna kinguneqareerpoq. Qulaatigut Minik Svendsenip, Markus Jensen. Aamma linjevagteri nappaavoq. Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq. Feltip avaateqalaalaannguatigut ulorianarluinnaqqissaarsinnaavoq. Suu, aqisillaqqittuni tassanngaanniit peqartilluni feltip avaateqalaalaannguaniit isertitseriarneq. Imaluunniit qallunaat taasartagaanni dødboldimik qeqqanoorinermi niaqumminnermi ajugaanniussutigineqarsinnaasumik aqineqarsinnaavoq. Markus Jensen iserteriarlugu! Aammalumi isertillugu Markus Jensen! Nagdlunguaq ataaseraartippaa unammisut naligiilersillugit. Tassa arsaq sangujartorami målmandip naatsorsornerlukkami illuanut tungaanut alloriartoorami. Talerpiata tungaanut. Taamaalilluni arsaq sangujartoqqilluni saamiata tungaanut. Uani arriilluta sinnerani Markus Jensenip torrallalluinnavillugu aqisaa takusinnaavarput. Målmandip illuata tungaanut allortoorami. Taamaalilluni inorsaatigilertoorlugu. Naatsorsuutigunaraluaramikku ilumut tunniuseriassagaa. Suu. Taamaattumik tassa tamaasa qoqassigunarami. Tassa torrallaavillugu isertippaa. Unammisut naligiilerput, maannakkut tassa pinngitsoorani G-44 puljemini to-ngussanngikkunik aamma isertitsisariaqassooq. John Louis Broberg tunniukkaluarpaa iluatsinnagu. Nagdlunguarmiut Peter Rosbachip aamma tassa sakkortuumik unammipput nuannemik. Aamma taamaattussaavoq, arsarneq ineriartorneruni ilaasarpoq sakkortuumik unammineq. John Louis Broberg. John Louis. Qeqqata tungaanut Mads Andersenimut. Mads Andersenip Saakkumut. Sualaarinnarlugu Aputsiaq Hansen ilumut qeqqanoorpaa. Steve angumerisinnaaneralugu. Naamik. Tassa. Maluginiagassaavoq holdi ukua sakkortunermik peqataasut, arsaaffiup illua taanna noriapallattarpaat. Ukua eqqaasinnaavara aamma semifinalimut angutereertut aammalu unamminerup siuliini. Peqataasut holdit taakku amerligaluttuinnartut. Qallunaatut taasartagaanni diagonalimik nuusseriarneq atortorujorujussuuaat. Aputsiaq Hansen, naamik iluatsinngilaa aamma. Massakkut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq, saassussarfimmi talerpiata tungaatigut, kisiannili Aputsiaq Gabrielsenip, Markus Jensen pantseriaraluarluni iluatsinngikkaa, Nagdlunguarmiut maannakkut tigooqqippaat, eqqissivillutik tunuani Peter Rosbach, tunumut eqqissivillutik utaqqillugu, målmandimit Gabriel Petersen, Karl Lund Mathiussen, Peter Rosbach, Bruno Sandgren. Tassa tunuani eqqissivillutik tunioraateqqaartarpaat saassussinerup ilusilersoqqinnginnerani. Kisiannili illuatungaani G-44 sukkasoorujussuarmik saassusseriasaartarput. Aap, frispark. Sukkasoorujorujussuarmik kontramik taasartagaanni saassusseriasaarnermik taaneqarsinnaasumik pisarput. Massakkut Qeqertarsuarmiut assersorneqaratik isimmitsissanngorput, John Uwe Broberg. Iserteriaannassanerlugu imaluunniit tunniuteriassanerlugu Nukannguamut. Nukannguup naamik. Anivoq, målspark. Nagdlunguamut. Tassa angisuutut eqqarsaatigigaanni Qeqertarsuarmiut anginerungaatsiarput Nagdlunguup arsartunik sanilliullugu. Taamaattumik atorluarniaqattaarpaat niaqqumik nakuuneruneq. Taamaalilluni arsaq tukkaangat ulorianarluinnartumik målip saani periarfissaqalertarlutik. Tassa uani massakkut amaqasilaarpara ippassaanikkunni immaqa arsarluarnerpaajusartoq kinguarsimasuni. Inooraq Svendsen massakkut ilaanngimmat naluara ajoqusilaarsimanersoq. Tassa maannakkut aamma saassusseriasaarnermi pissarsiarinngajalluinnarpaat. Utakianni taanna sioqqullugu utaqqisimasoq linjevagter nalunaarpoq. Men linjedommeri massakkut linjedommeri. Joo. Linjedommeriupput, tamarmik dommeriupput. Suu, titarnermi taakani sissuertuinnaratik. Aamma arsaaffik tamaat nakkutigilersimagamikku. Qujanartumik. Massakkut Nagdlunguarmiut tunioraaterusaarpaat. Minik Svendsen, aamma Minik Svendsen saassussinermi ilaariasaaqattaarpoq. Tunioraalluarnerusutut massakkut ipput Nagdlunguarmiut, aamma oqaatigisariaqarpoq. Suu. Suu, taakku arsaq paggannerani. Peter Rosbach. Siulliuffigereeraa. John Louis Broberg, John Louis Broberg. Ungasiani isertitseriarluni. Kisianni qulaatitsiarlugu. Suu. Tassa ulorianartorujorujussuupput ukua saassussiumatut holdit marluk. Pissanganarpoq. Semifinalimut angutereernikuugamik ukua kikkut naapissaneraat. Tassa uani ajorsartut B-67 naapittussaassuaat taavalu ajugaasut nalunarallarpoq ullumi aamma arsarnissaq. Massakkut arsarnissaat IT-79 apeqqutaagallartussaavoq. Suu. Maannakkut Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat kisiannili G-44-mik siulliuffigineqarluni. G-44 siumut tassa arpatassiin atoqattaarpaat. Saakku Zeebip iluatsingajuppaa. Sakkortuallaanngitsumik arpatassimasuuguniuk anillaa aamma oqilaannginnami Pavia Mølgaard immaqa arsartartuni oqilanersanut ilaagami. Taamaalilluni periarfissinneqaallakkaangami tamakku ulorianartorujorujummik saassusseriasaartarput. Maannakkut Nagdlunguarmiut ingerlappaat. Peter Leibart, Peter Ramminut. Kunuup Teeqqap. Kunuup Teeqqap arsaarneqarluni Stevie. Paviamut, Pavia. Paviamut. Kiseqqinnaaq målmand massakkut. Målmand. Qeqqanunga. Tassalu aappassaani isertitsilluni. Yes. Tassa kusanartumik uani. Kusanaqqinnartumik saassussineq ingerlanneqarpoq. Aamma arsarluartuaannavissoq orluni kingullermi aamma landsholdimi arsaattartut John Louis Broberg isertitsivoq aappassaannik taamaalilluni pisariaqartinneqarluinnartumik Qeqertarsuarmiut siuartillugit 2-1 G-44 Qeqertarsuaq. Suu, John Lou Broberg aappassaani isertereeraa. Tassa Qeqertarsuarmiut siuarput G-44. Torrallalluinnavillugu kontranik saassussisaqattaarput taamaalillutik isertittarlugu taamatut. Tassuuna utaqqimaasaariarlutik arsaq Nagdlunguup tigummiarnerugaa tassanngaannaq tigoriarlugu saassusseriataapallapput. Suu. Makkorsi Jensen maannakkut. Ei. Taakku aamma Nukannguaq. Tassa tamakkua aavaarsilit siusinaartumik pissarsiartorniarukkit kinguneqariataarsinnaavoq oqartarnerat arsarneq aatsaat imaaligami. Suu. Aammalu unamminerup tulliani semifinalimut. Suu. Aalajangiisuusinnaapput uani takusinnaavarput arriillisinnerani kiinaatigut ajakkaa kisianni mianersoqqussummik tunisoqanngilaq. Mianersoqquinnannguatsiarpaa. Suu. Tuninagu allagartamik. Suu. Tassa Makkorsi Jensen massakkut qeqqanoorissalluni taakku piareeqqippoq. Aamma tamatuma sissueqqissaartariaqarpoq isertitseriaannassaseralugu. Aammalumi! Aamma! Ei. Karl Lund Mathiussen! Makkorsi Jensenimik tunilluataarneqaqaluni niaqquminik siulliuffigivaa. Tassa Karl Lund Mathiussen. Aamma ukiuni siuliini saassussisartuunikuugami. Naatsorsuillaqqilluni unammisut assut nuannerput manna tikillugu. Taamaappoq målerpassuuniarunarput. Målerpassuuniarunarput. Naatsorsuutigaluaratsigit ima målerpassuussanngitsut. Tassa uani. Suu. G-44 kingornatigimmini ajornartorsiuteqarpoq oqarnittutut. Inooraq Svendsen peqataanngilaq, taanna suut peqataannginnersoq paaserusunnarsinnaavoq, suu, angisoorsuulluni sikkarisorujorujussuugami. Tassa taamaappoq. Tassa 2-2 ajorpoq G-44-mut. Puljemi ajugaaniassaguni. Suu. Tassa unammisut maannakkut 20 minutsit suli angunngikkaat målit sisamat isertinneqareerput. Massakkut siuarsimasuit ulorianartukasiugamik tamarmik. Saassussiumatuinnarsuugamik ukua. Nuannerpoq. Unamminermullu assut eqigatitsilluni aamma isiginnaartuulluni. Isiginnaartut amerlasoorujorujussuupput massakkut. Immaqa naatsorsuisinnaanera malillugu 1972-iupput ilaa. Ilulissarmiut kimmukaasimanguatsiarput. Massakkut. Ilulissarmiut kimmukaasimanguatsiarput Qeqertarsuarmiut tamakkersimanngikkuni. Suu. Taava 800 sinniissap. Aa, 800. Suu. Tassa massakkut Nagdlunguup tunuani eqqissiivilluni ingerlappaa. Målmandip Karl Lund Mathiussen, Karl Lund Mathiussen, Peter Rosbach, Peter Rosbachip. Ingerlaterusaalaariarlugu siumut, qutsiakkut. Peter Leibart, Peter Leibart. Tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. Peter Leibart anisikkaa, G-44 ilumut nalutsipput. Kenneth Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Tassa Nagdlunguarmiut imminut eqqoqartaalluaqattaartut malunnarpoq eqqortarlutik. Siumut. Massakkut Markus Jensenip Aputsiaq Gabrielsen arpatassippaa. Kisiannili G-44-miut anisikkaat. Saassussisarfimmi talerpiata tungaaniit Nagdlunguaq ilumut nalutsissalluni piareersarpoq Minik Svendsen. Taaka. Ken Bruun Sandgren. Nalutsissanngorpoq. Qeqqanut. Nick Reimer, Lars-Erik Reimer. Nick Reimer, Markus Jensenimut tunniuteriaraa. G-44-miunit siulliuffigineqarpoq kisianni Markusi ugguunannguaq tunniutiinnarneq ajorpoq arsaq eqqaani. Taamaattumik arsaq piipallannissaa ilaatigut immaqa pisariaqartarpoq. Taamaalilluni naatsorsornerluttoorlugu Markus tigoriasaaraluarpaa. Maannakkullu ilimmut aqisissallutik Nagdlunguarmiut saassussisarfimmi saamiata tungaaniit. Qeqqanuungaa. Kia siulliuffigissavaa? Peter Leibartip ilimmut iserteriaraa massakkut. Nick Reimer aamma feltip avateralaannguani naallerneqarpoq. Nukannguaq Zeeb tassa mianersortariaqarpoq aappassaani taamannak. Feltip avateralaannguani. Tupinnanngitsoq massakkut mianersoqqussummik tunivaa. Suu. Sassaaffigineqarpoq. Sassaaffigineqarpoq. Suu. Tassa mianersortariaqarput, taassuma tungaatigut Nagdlunguarmi aamma saassussinermi arriinnginnamik, sukkasoorujorujussuarmik arsami tigummillutik ingerlatsisarami. Tassa una målimik aamma kinguneqarluarsinnaavoq, tassa makku aataannguaq takoreerparput. Sorluuqqissaartariaqarpaat. Suu. Taakku piareersarpoq Markus Jensen. Sorpartaateqannginnami. Suu, sorpartaateqannginnami. Maama tulornissaa taanna ungasingunnaaraluarpoq. Ila. Suu. Markus Jensen, feltip avateralaannguanik. Iserteriarsinnaalluarpaa. Aammalumi iserteriarlugu, isertillugulumi Markus Jensen! Isertitami aappassaani frispark isertippaa! Tassalu Nagdlunguaq maannakkut pingasoqaqqalerpoq. Tassa oqaatigisariaqalerpoq tassa G-44 kinguarnata tungaani iluaqutaanerpaaq assut maqaasivara. Suu. Tarsuarmiuama kisianni malunnaaqqissaartumik artarluarnerpaarpaajusoq massakkut ilaatinngilaat. Tassa taanna sioqqullugu nalornissutigilaarnikuuaa G-44 talerpiata tungaani nummer 6 imaluunniit nummer 14 aallarteqqaassanersoq immaqa anneqqalaarsimavoq taanna. Taamaattuarsimasinnaavoq. Suu. Tassa massakkut 3-2-mik Nagdlunguup siuarneratut. Suu. G-44. Minutsit, ja, 24 ingerlariilaaginnartut Nagdlunguaq frisparkimik aappassaani isertitsereerpoq. Taamannallu piinnassappata aamma ulorianartorujussuarmik inissisimallutik. Qalleraassappat taamaakkut taava. Suu. Tassa G-44 mianersuuttariaqarpaa tamanna. Ingammik aqisillaqqittuni ilallit. G-44 saassusseriataarnissamut periarfissarsioqqikkaluarpoq. Kisiannili Nagdlunguarmiut ajornartorsiutiginagu Karl Lund Mathiussen. Tassa Nagdlunguup isertitaa taakkua dødboldininngaanniit. Suu. Isertinneqarput marluk. Suu. Tassa frisparkiliornermi kingorna marluk. Pingasut. Tamarmik taamaapput. Suu, pingasut. Suu, pingasut frisparkiliornerup kingorna tassa tamarmik isertinneqarput. Frisparkiminngaanniit isertinneqarput. Suu, feltip avateralaannguanik. Taanna Steve Broberg. Steve. John Broberg. Kisianni aamma tunniutiinnarunnanngilaq G-44. Soorunami. Soorunami. Tamarmik unammersuavissussapput aamma. Kisianni Markus Jensenip siulliuffigalugu. Makku kinguartaqaaq aali aali siuarsimavoq. Suu. Taakku aamma kinguartartorujussuuvoq. Aammi, taamaaliortoq. Ei, tassa. Tassa, anisinnatsinnut kinguneqartussaammat. Tassa Steve Broberg. Naamik. Aamma Nick Reimer. Sakkortoorujussuarmik. Ei, oqaat massakkut taamanna ingerlalermat. Tassa qaaqqoriarlugit. Aappaluttumik tuninertaa ilimanarsivoq. Suu. Aappaa kajortumik aamma tuneqqaarniarallarpai. Sungaartumik tungaartumik. Tamarmik. Mianersoqqussummik tunineqarput. Sakkortungaatsiarpoq ila. Suu. Imaluunniit periusaat, periarnera sakkortuvoq. Periarnera sakkortuvoq. Dommerilli kisianni. Immaqa naliliinera. Okay, qaneqigami. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput. Namunan. Tassa tunuaniit frisparkertinneqarnermi kingorna. Aha. Tassa. Neriuppunga. Nuannernertortoq ila, nuannertortoq. Nuannerpoq unammineq maannakkumut, tamakkua pissuseeramininnguit eqqaassanngikkaanni. Aamma unammineq sakkortussagami, sakkortunissaa naatsorsuutigineqareersinnaavoq. Maannakkut Steve Broberg. Illuatungaanut Saakkuup naamik. Naamik. Tunniussani iluatsinngippoq. Illuatungaanut tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa. Nagdlunguarmiut tigullugu. Minik Svendsen, Minik Svendsenip eqqissiivilluni. Markus Jensen, Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaatigut. Markus Jensen eqqissiivilluni tassa makku arsalerillaqqilluinnartuugami. Inuppassuarni unguneqaraluarluni eqqissiivilluni arsaq ingerlaterusaarluni kinguarsimasuminnut Karl Lund Mathiussen, Peter Rosbach. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreenip Karl Lund Mathiussenimut. Aqqaluuti. Peter Rosbach. Kenneth siumut tunniuteriakkani Peteramminut. Jens Lyberth, naamik. Tunisaqarniavipput Qeqertarsuarmiut. Nallunnguup tigoqqillugu saamiata tungaatigut aamma saassussiartoqqilerput. Eqqissisimaqqissaarlutik tunioraalluarput. Suu, kinguarsimasutit atoqattaarneruaa Nallunnguarmiut. Assut. Målmandertik aamma atoqattaangaatsiarlunga aamma arsarnermut nutaaliaasumik taanna atorneqangaatsiarpoq. Massakkut siumut peeriaraa målmandi iluatsinngikkaa. Aamma målmandimut uteqqereerpaa qummut sakkortuumik aqeqqippaa. Kenneth siulliuffigineqarlutik. Frispark. Suu. Qeqertarsuarmiut frisparkissapput. Taakku piareersarpoq. John Louis Broberg aqisissalluni. Taava siumukarpoq Nukannguaq anføreriat. Nukannguaq qulaatigut nakuugami. Ilaana, frisparkernerit tamaasa atorneqartarput siuani. Taakku Kenneth Peter Rosbachimik siulliuffigineqarlutik. Nallunnguarmiut peeraat Kenneth Kunuuteeraq Isaksen siumut aqeriaraluakkani iluatsinngikkaa. Nallunnguup målmandiata Gabriel Petersenip siulliuffigereeraa. Qummut, qutsiakkut, qeqqanut. Qeqertarsuarmiut siulliuffigivaat. Kutiaq Hansen, inunnut Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap kingumut Lars Peter Brobergimut, avataata tungaanut Jan Lyberthimut, uterteqqillugu Lars Peter Brobergimut, arsaaffimminni. Talerpiata tungaatigut, Lars Peter isiginnaalaarluni, kingumut tunniuteriaraluarpaa aamma iluatsinnagu. Minik Svendsenip Peter Leibartimut, Peter Leibartip, Peter Rosbach, Gabriel Petersen. Maannakkut. Ajornanngeqqissaartumik tassa arsaarneqartaramik. Suu. Massakkut John Louis Broberg arsaq tiguaa tunniullugu kusanaqqinnaq Saakkoramut. Saakku massakkut ilummut tunisaqanngilaq. Tassa Karl Lund Mathiassen siulliuffigalugu. Eqqumagamik. Aamma peeraa. Saamiata tungaaniit. Saassussarfimmi saamiata tungaaniit massakkut. Tassa periarfissarujussuaq pissarsiareqqikkaluarpaa G-44 saassusseriataaqqinnermini. Saakkup. Saakkup massakkut sakkortungaatsiartumik qeqqanussuaa. Kisiannili. Kunuuteeraq, Kunuuteeraq Isaksen ilummut suli. Nukannguaq taakaniippoq naamik. Naamik Saakku aamma misilikkaluarpaa aamma naamik. Taakku indkast ilummut nalutsisussanngorpoq. Sakoratsi aamma ilummut nalutsinikkaarsuuvoq. Saakku tassa ilumoorputit. Aamma Nukannguaq Zeeb taakku piareersimavoq qeqqani. Ilimanarpoq taanna. Taakkua atorluaqattaarpaat GM-imi uani. Pissartanngorniunnermi. Kenneth Makkors Jensenip. Aputsiaq Hansen siulliunniuteriaraa Aputsiap attoqillassimavaa. Taamaalilluni Nallunnguaq kinguarsimasuisa talerpiata tungaaniit ilummut nalutsisussanngorpoq Minik Svendsen. Minik Svendsen ilummut Peter Leibartimut, Peter Leibartip Bruno Sandgreen. Peter Leibartimut utertikkaluaraa iluatsinngikkaat. Ilummut Steve Broberg, kingumut John Louis Brobergimut. John Louis Broberg avammut Jan Lyberthimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu, Nallunnguarmiut massakkut tigoqqippaat. Peter Leibart. Aputsiaq Hansen, ungasianinngaanniit isertitseriarpoq. Kisiannili måli qulaatilaannguarluni. Tassa isiginnaartut nippaaripput nuannerpoq. Aamma unammineq eqiingaffioqigami arsaq tunneri tamarmi pagganneqarlutik unammissutigineqarput. Maannakkut unamminerup immikkoortup siullermi 31 minutsit ingerlareersut. Tappikangaalaarpoq, Qeqertarsuarmiut oqumipput. Suu. Makkors Jensen. Anori Ilulissaninngaanneerpoq. Pavia kingumut. Naamik, aamma iluatsinngilaq. Suu. Tassa sukkasoorujussuarmik saassussaqattaarneq ingerlanneqarpoq. Massakkullu Nallunnguup qangamita feltip avataani. Attorsimavaa. Suu. Attorunaramiuk orlunermini. Suu. Janip, Jan Lyberthip. Piffissaq kingulleq G-44 saassussinerugami saassussisarfimmi tungaaniinnerulluni sivitsoq Nagdlunguup saassussisarfimmi tungaanut pigami. Frisparkertussanngoqqillutillu. Markus Jensen taaka piareersarpoq. Tassa Markus frispark tamaasa tigusarpai. Suu. Aamma aqitsillaqqikkamik taanna. Isimmittarpai, suu, aqisarpai. Suu. Maannakkut. Oj. Torliunerpoq taakku takusinnaavatit immaqa, suu, syviluunniit femiluunniit. Nikki Reimeriuvoq. Syvi femi Lars-Erik Reimeriulluni. Tassami illit nunaqqatigaakka takusinnaavatit kina sorliunersoq. Qujanartumik normoqaramik, normut assigiikkaluaqqani immaqa paarlaatitassagaluarpugut taakku marlulissat. Tassa. Kisianni aamma arsaatimikkut assigiinngillat. Immaqa taanna ilikkarsimasinnaavoq. Aa. G-44 periarfissarsingajalluinnarpoq. Kunuuteeraq Isaksen, siumut SAK-mut taama naamik iluatsinnagu. Iluatsinnagu. Indkast Qeqertarsuarmiunut, SAK-kup. SAK-kup. SAK-kuatsi. Naamik, Aputsiaq Hansenip. Aputsiaq ilumut Kunuuteeqqamut, Kunuuteeraq Isaksenip SAK-kuamut, naamik. Soqanngilaq. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Arsaaffimmi saamiata tungaaninngaanniit ilummoorullutik naluttussapput. Nukannguaq Zeeb. Mut sakkortungaatsiartorsuarmik Karl Lund Mathiussen arsaq tutsiniarnerani ajornartorsiortoq. John Louis Broberg. Taanna sioqqullugu John Louis Broberg. Karl Lund Mathiussen taakku naammagittaalliorpoq. Ja, frispark Qeqertarsuarmiunut. Suu. Ikusimminneqarsimani pillugu naammagittaalliorpoq. Immaqa taama pinianngikkaluarluni arsaq paggannerani. Taakku frispark kalaallisut qanoq taassavarput. Assersorneqarani isimmitseriartoq. Aqiseriartoq. Aamma taaqitigut. Ila, ajunngilaq. Ila. Steve Broberg, qanormiuvoq, qaniipput angisuukullassuit. Suu. Steve Broberg aamma aqisinerluttuunngilaq aamma måleriarsinnaavoq. Ila, nice. Nanoq una eqqarsaatigilluaruniuk arsaq sanguteriaannaavaa. Suu, aamma Qeqertarsuarmi angisuukullarujuugamik aamma niaqummisseriarneqarsinnaapput. Qaniipput SAK-kukkut. Naasikkut, Naasiaqqakkut. Nukannguaq aana aamma illuatungaaniippoq. Ajunngilaq, 9,15-iuvoq. Suu. Qapuusannguit tunngikkaluarlugit. Sallorissaalaarami insererpai. Nakkut Steve Broberg. Ataatigut. Ai, ataatigut. Periarfissaarujussuarmik pissarsingajalluinnaqqipput. Alaavik. Kisianni Nagdlunguarmiunit siulliuffigineqarluni. Markus Jensen kingumugaasiit aallersimavoq arsamik. Taakku tunniuteriaraat G-44-miut siulliuffigivaat. Sukkasuumik tunioraateqattaarnerani. Sakkortoorujummik iserteriaraluarpaa. Steve Broberg. Avammut, Kunuuteeqqamut, suli saassussineq ingerlavoq. Erpoq Nukannguaq suli, aamma niaqormillu kisianni iluatsinnagu. Nagdlunguarmiut massakkut tiguaat naamik, suli Qeqertarsuarmiut tigummivaat, målmandilli Gabriel Petersen ajornartorsiutinagu tigullugu. Minutsit maannakkumut 35, 40 minutsit tungaanut ingerlareertut unammisut. 36 minutsit ingerlareertoq. Unammisut periarfissarsioqattaarput. Aha, Qeqertarsuarmiut saassusseqqilerput saamiata tungaatigut. Massakkut saamiata tungaatigut tunniunneqaraluarpoq naamik kisianni Nagdlunguarmiut sukkaqigami ilaa makkua ilai. Nagdlunguarmiut inuusunnersaat. Aputsiaq Gabrielsen 19 ukioqarpoq. Aha. Taanna aamma siunissami takujuaannagassatut ilaginissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq aamma arsaarumatuun siuleqarami. Ajunngivippoq. Suu. Naamik iluatsinngilaat målspark Nagdlunguarmiunut. Tassa SAK-kut ilumut nalutsigaagami qulaatigut sakkortungaatsiartumik tunniuttaraluarpaa massakkut ataanut tunniuteriarnera siunertarigaa naluarpaa. Taakkua iluatsinnerusaraluarpaat. Qummut Karl Lund Mathiussenip aqitaa. Nukannguaq Zeebimit siulliuffigineqarluni. Tassa oqaloqatigiinnerusinnaapput aamma oqaloqatigiinneq pisariaqartarpoq holdeqatigiinni. Taamaalilluni immaqa paatsoorneqarami aatsaannguaq taanna sioqqullugu peerneqarsinnaagaluarpoq. Tassa G-44-mi Kingornatungaani midtbanemiittartoq Aina Grønvold aamma uani amigaataavoq, qajoquteqqaarami tassa turneringimi ilaaqqissinnaajunnaarnikuuvoq. Taamaattumik allanngortitsilaarnikuupput. Suu. Ainari agguaallaqqittuugami. Suu, ilumut. Assorsuaq eqqissisimasuulluni naqatigullu arsariaaseqarluni taamaattumik maqaasinassooq aamma. Taamaagunarpoq. Tassa utoqqasaanut arsarnermini ilaatigut utoqqasaanut aamma arsaqataanikuugami. Arsaqatigaarsi ilaa. Arsaqatigisimasuuvoq massakkut. Aamma. Saamiata tungaani Aputsiaq Hansen. Ingerlatitsiariarlugu, qaangersinnarlugu ataaseq ilummut. Tunisaqaranili. Aarit, Jan Lyberthip Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap Saakkumut, Saakkup. Massakkullu frispark Qeqertarsuarmiunut. Feltip avataatinnguatigut aamma taanna ulorianarluarsinnaavoq toqqaannartumik sitseriarneqarsinnaagami. Suu. John Louis Broberg sitseriassannguatsiarpaa, aap. John Louis Broberg aqisillaqqittorujussuuvoq. John Louis tassa 1990-ernisaavoq. Ukioq manna massakkut 26 ukioqarpoq, 27-lussaalluni, nunanullu unammisartuni arsartuni aamma peqataasarluni. Kennedy. Ila torrallassagaluarpaa. Torrallassuinnaat Markus Jensen taaka sakkortoqigami aamma. Sakkortoqigami aamma niaqquminik asseramiuk. Joo. Unammillertini frisparkimut. Ikinngutini. Ikinngutini. Ikinngutivissuani. Taanna asseramiuk sakkortoorujussuarmik iserteriaraa. Taaka Markus Jensen nalavoq. Orninneqarlunilu. Jens Peter Jakobsenimik. 200-imik ulluinnarni taaneqartartoq. Ati nuannersup makku takikkut. Tassa taaguutileraasaajugut immaqa 72. Uanga naluara taasarneraannga immaqa ilisimanngitsoq taaguuteqaraluarpunga. Christian ateqartut Karim taaguuteqarput. Suu, taanna ajunngilaq Karistia Karinngorlugu. Suu, suu. Kalaallisuunngorlugu. Tassa. John Louis Broberg qeqqanoorussaaq. Arpanniaraat qularnanngilaq G-44-miut. Tunuatungaani. Nummiooq. Dommeri. Aamik. Sikkanngitsoq suli. Misililaaraanngooq una. Suu. Joo. Tulliani naaqqeriassuaanngooq. Tassa maluginiarpara holdi amerlasuut massakkut atuleqqagaat stolpi ungasinnermut aqisarlugu hjørnemi. Tassa Nukannguup Saakkup Nukannguup niaqornikkaluarpaa susoqarnerpoq takorpianngilaq. Straffertussanngortinneqarput. Takorpiannginnakku arlaannik nutsuisoqarsimavoq atagu. Arriillisinerani takussuarput uani. Aana, avataatungaani. Avataatungaani taanna takusimagamiuk. Uani arriilliit assiliissutit avataatungaani taama Bruno Sandgreen aportuunnguatsiaramiuk. Taamaalluni G-44 strafferluni isertitseriassaaq. Tassa una dommeri tamakkuninnga suunngitsuaqqanut siggajaatsupilorujussuaq ippassaani dommeriummat maluginiarpara. Una uagusilaaratsigu, takugunatsilaaratsigu, qanoq pisoqarpiarnersoq kisianni dommeri qanittunnguugami. John Louis taamaalilluni isertitsissaguni hat-trickertussaavoq. Suu, John Louis Broberg isertitami pingajussaanik isertitsissami periarfissaqarluni. Landsholdini uniornikuugami qanormigooq. Island Gamesimi arsarnermini. Aap. Annakkut Gabriel Petersen aamma piareerpoq, målmand. Dommeri sikkarpoq. Qanormigooq. Iserteriarpoq. Aammalumi isertillugu unammisut naligiilerput. Tamarmik pingasoraarlutik. Minutsit 42 ingerlareertut. Maannakkumut John Louis Broberg isertitami pingajussaat isertippaa. Aammalu ima oqaatigisinnaavarput tassa John Louis isertittaqattaarnera tunngavigalugu massakkut tallimat arfinilinnik massakkut turneringimi isertitaqalerpoq. Moornerpaajunnguatsiarluni. Ukua moorerujussuaqattaartut uanga kisinnikuunnginnakkit. Uanga aamma. Imaassinnaavoq Nagdlunguakkormiut, B-67-ikkormiullu mooreqattaartoqartut aamma nalunngilara hat-trickertoqartoq Nagdlunguarmiuni ippassigami. Suu. Hat-trick qanoq taasarpaat kalaallisut? Pingajuttut immaqa. Pingajoraartoq. Ila, pingajoraartoq. Suu. Aamma taanna sassaspark ippassaani eqqaasariaqariataarpunga meeraagallaratta qanoq taasarnerlutigu. Aap. Tassa Kujataani sianerfigineqarlunga aammalu allaffigineqarlunga pimmat oqaluttuuppaanga Sisimiormiunngooq Italiamiusoortutut taasaraat. Tassa immaqa Italiamiut unammisartut taamaattarsimammata uagut meeraagallaratta franskisoortunut taasarparput, franskit tassa unammillutik saksesparkertarmata. Aap. Franskisoortoq. Nuannerluinnarpoq aamma taanna taaguuteqarpoq. Ja. Tamakkununnga takuallaarneq ajorallaartoq. Ila. Suu. Pavia kingumut. Ei. Iluatsinngilaa. Nagdlunguarmiut saassusseriataarput. Peter Leibachip siulliuffiginiarsarigaluara Ken Nukannguaq siullermik ajornartorsiutaanngitsumik. Jan Lyberth. Jan Lyberthip. Taamik. Steve Broberg arpatasseriaraluarpaa. Iluatsinngilaa. Takuuk målerpassuit 3-3 minutsit 3-3 minutsit 45 tungaanut ingerlanermi. Immikkoortoq siullermik målerparparujorujussuit isertinneqarput. Aamma arsartoq arsallaqqeqigami tamarmik. Ukua unammisut. Tassa. Neriuppunga sakkortuliorpallaanngitsanngitsut nuannersumik takutitsinerat pisariaqarami. Arsaaffiuneq puisaqinersoq. Aputsiaq Hansen. Aputsiaq Hansen. Taava John Louis Brobergimut, naamik iluatsingajakkaluarlugu Aputsiaq suli tigoqqippaa naamik. Aamma Nagdlunguarmiut massakkut tiguaat, sorliunerpoq, Lars-Erik Gabriel, Lars-Erik Reimerip, Markus Jensen tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli Nukannguaq Zeeb. Kennedy Minik Svendsenip siulliuffigigaa. Maannakkut Nagdlunguarmiut saassussarput saamiata tungaatigut, talerpiata tungaatigut, Aputsiaq Gabrielsenip. Kennedy G-44 ajornartorsiutiginagu. Nukannguaq Zeeb siumut. Arpatasseriaraluarpoq. Nukkani tuneriaraluarpaa, siusinarpat ingerlaalaartumik. Indkast, Nagdlunguamut. Nagdlunguamut. Tassa isertitsinerit paarlagiaatingajattumi ingerlapput. Siulliullutik isertitseqqaarput G-44. Tulliullumi Markus Jensen isertittaa. John Louis Broberg pingasoraarpoq massakkut G-44. Markus Jensen marloraartoq. Kiisalu Karl Lund Mathiussen ataaseraarluni. Kunuuteeraq Isaksen ilummut. Aap. Iluatsingajappaa kisianni Nagdlunguarmiut kinguarsimasugut aamma sualummut taanna nummer 14 Kaali. Karl Lund Mathiussen. Sorujussuaq aqutsillaqqippoq, kingornalu ilungersullaqqissuulluni. Taanna uanga maluginiarpara assut. Aamma tupinnanngitsunik allanut unammisartooqataavoq. Tassa ukioq manna ilaasimanerpoq. Ukioq manna ilaavoq. Aa, okay. Aa, kinguarsimasuusarpoq. Nukannguarlu, Nukannguaq. Aputsiaq pilunnguuinnaraluarlugu iluatsinngilaa. Massakkut anorsaaringaatsiarpoq. Taamaappoq. Ilulissaninngaanniit anori sakkortusiartorpoq. Suu. Qeqertarsuarmiut oqumilluartorujussuugaluarput. Suu. Aninngimmat arsaq massakkut Nagdlunguarmiut arsaq ingerlappaat saamiata tungaatigut. Kunuuteeraq. Kunuuteeraq Isaksenimut siulliuffigineqarlutik. Tassa immikkoortoq siulleq naammassineqarpoq. Unammisut nalingipput. Taamannallu unammineq inerneqassappat. Aqagu, aqaguagu. Aqaguagu, suu. Semifinali ingerlanneqarnerani inissinnerumaat. Suu. Torumaarput. Tassa massakkullu KNR-imut nuukkallarparput 3-3. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.